Alors, on passe maintenant à la solution de l'exercice. On a dans la première question f de x égale la racine carrée de x au carré plus 1 et g de x égale la valeur absolue de x plus 1. Alors, دائما كنبداو بالdomaine de définition de f de x et g de x. Alors, on a d de f est égal. L'ensemble des x appartient à R tel que la condition linéaire de la fonction, c'est l'expression qui est à l'intérieur de la racine carrée soit supérieure ou égale à 0. Donc x au carré plus 1 soit supérieur ou égal à 0. Alors شنو ندير باينه هذه انها كبر من او تساوي صفر. عندي x au carré il est déjà positif supérieur ou égal à 0 et donc x au carré plus 1 il est supérieur ou égal à 1. donc هذه déjà positif. ما كاينلاش انني هاد لا كونديسيون اللي حطيت عليها ما بحال اللي ما بقاتش صالحه. دونك دي دو اف est égal ار لحقاش ديجا هادي il est positif. دونك هاد لا كونديسيون هادي راه محققه فيها pour tout x appartient à r. alors pour la fonction g de x شنو عندي فيها؟ on a g de x est égal à la valeur absolue de x plus 1. واش هنايا عندي شي racine carrée عندي dénominateur alors directement d de g égale l'ensemble r. alors la condition l'oula تحققات d de f est égal d de g égale à r. mais اشنو كتشوفوا في les expressions تاع f de x et g de x؟ on a fx égale la racine carrée de x au carré plus 1 qui est différent de g de x. donc la condition ديالتي ما تحققاتش. الثانيه اشنو كنقولوا دو f et g ne sont pas égales. alors pour la deuxième question on dit f de x égale la racine carrée de x au carré plus 6x plus 9. alors d de f égale x appartient à r tel que x au carré plus 6x plus 9 soit supérieur ou égal à 0. c'est une équation de deuxième degré. alors pour résoudre cette inéquation de deuxième degré, il faut commencer par la résolution de l'équation x au carré plus 6x plus 9 égale à 0. alors il faut calculer le delta qui est égal b au carré moins 4ac اللي هي 6 au carré moins 4 fois 9 fois 1 qui est égal 36 moins 36 égale à 0. donc l'équation admet une seule solution x0 qui est égal moins b sur 2a اللي هي moins 6 sur 2 qui est égal moins 3. alors بالنسبة les inéquations كنحتاجو دائما tableau de variation. هنايا عندي l'équation هي x au carré plus 6x plus 9 x كتمشي لي من موال l'infini حتى plus l'infini. la seule solution اللي لقيت هي moins 3 و l'équation s'annule en moins 3. هنايا شنو قلنا بالنسبه لي زيكواسيون الا كان دو دوزيام دوغري الا كانت عندهم اون سول سوليوشن الوغ كيكون عندي هنا السيني دو ا اللي هو بوزيتيف وهنا السيني دو ا اللي هو بوزيتيف. انا بغيت لا سوليوشن دو ليكواسيون x au carré plus 6x plus 9 supérieur ou égal à 0. يعني نقدر ندخل حتى هاد موان 3 اللي كتساوي لي فيها صفر. دونك دي دو اف راه ايغال ار من موال لانفيني حتى بلس لانفيني دونك ايغال ار. دو ميم بالنسبه لجي دو اكس شنو عندي فيها؟ عندي فيها x plus 3 هادي سي اون بولينوم دونك automatiquement d de g est égal à r. كتعطيني la justification car g est une fonction polynôme. alors شنو شنا عندي هنايا لا كونديسيون الاولى تحققات. on a trouvé que d'où d de f égale d de g. نمشيو نشوفو لا كونديسيون الثانيه واش غتحقق لنا او نو. on a fx égale x au carré ou bien la racine carrée de x au carré plus 6x plus 9 qui est égal à c'est une identité. c'est une identité remarquable qui est égale la racine carrée de x plus 3 le tout au carré qui est égal
باش اننا نحيدو لا غاسين كاري خصنا ضروري ندوزو من لا فالور ابسولي لحقاش هاد ليكسبرسيون هذا x plus 3 لو تو او كاري il est positif. دونك x plus 3 يقدر يكون عندي نيجاتيف ولا يقدر يكون بوزيتيف. دونك il faut passer par la valeur absolue اللي هي x, la valeur absolue de x plus 3. donc il est différent de g de x. حنا عندي في g de x plus 3 ما عنديش la valeur absolue. دو donc la condition الثانية ديالي ما تحققاش. دو f et g ne sont pas égales. كاين اللي غيجي هنا يقول لي استاذ راه لا فالور ابسولي دو اكس بلس 3 راه تتساوي ليا اكس بلس 3. لا، لا فالور ابسولي دو اكس بلس 3 ما كتساويناش اكس بلس 3، كتساوي اكس بلس 3 الا كانت اكس بلس 3 بوزيتيف، وكتساوي موان فاكتور دو اكس بلس 3 الا كانت اكس بلس 3 نيجاتيف. دونك راه لا فالور ابسولي نتاع اكس بلس 3 اللي ديفيرون دو جي دو اكس اللي هي اكس بلس 3. Alors, pour la troisième question, on a f de x égale la racine carrée de x sur x plus 1 et g de x égale la racine carrée de x sur la racine carrée de x plus 1. Alors, هنا كاين اللي غيجيو يقول لي استاذ راه ils sont égal. علاش هادي سوا هادي غنجمعوا هاد لا راسين كاري عليهم بجوج ولا هادو غنفرقوهم. الوغ كيما قلت لكم ما كنقيسوش في لا فونكسيون حتى كنحددوا الدومين دو ديفينيسيون تاعها. ما يمكنليش ندير دي سامبليفيكاسيون، ما يمكنليش ندير دي فاكتوريزاسيون ولا نبقى نفرق في لي راسين كاري ولا نجمع. المهم حتى كنحدد الدومين دو ديفينيسيون. alors on commence par la détermination du domaine de définition de la fonction f. on a d de f égale l'ensemble des x appartient à r tel que شنو هي la condition اللي عندي sur cette fonction. il faut que هاد l'expression كامل اللي عندنا في الوسط نتاع لا راسين كاري il faut qu'il soit supérieur ou égal à 0. aussi كاينه واحد لا كونديسيون واحده اخرى هي il faut que هاد الدينوميناتور soit différent de 0 et x plus 1 soit différent de 0. donc d de f égale l'ensemble des x appartient à r tel que x sur x plus 1 soit supérieur ou égal à 0 et x différent de moins 1. هاد الا جبتو للطرف الاخر غيرجع لي موان 1. هاد لي نيكواسيون هادو راه شفناهم بالنسبه للدرس نتاع لوغدر، كنحتاجو الطابلو دو سيني. الوغ شنو عندي x كيمشي لي من موان لانفيني تال بلس لانفيني. هنايا لا فونكسيون اللي عندي في النوميراتور x s'annule en 0. لا فونكسيون اللي عندي في الدينوميناتور s'annule en moins 1. هي x plus 1 s'annule en moins 1. et la fonction x sur x plus 1 اللي بغينا la solution ديالها s'annule en 0 mais en moins 1 elle est non définie car si on remplace x par moins 1 on aura dans le dénominateur 0 اللي ما عندناش mathématiquement. alors x c'est une équation de premier degré. Elle est positive l'intervalle 0 plus l'infini et négatif dans l'intervalle moins l'infini 0. بالنسبة l'équation x plus 1 c'est une équation de premier degré. alors هنا كنحطو le signe de a plus plus وهنا moins signe de moins a signe de a pardon. هنايا بالنسبة ل x sur x plus 1 كنديرو la division تاع les signes. alors plus sur plus plus, moins sur plus moins et moins sur moins plus. donc d de f égale فين عندي هاد l'équation هادي il est positif عندي في هاد الانترفال وفي هاد الانترفال. donc d de f égale moins l'infini حتى ل moins 1 moins 1 واخا عندي هنايا او ايكال غنخرجها لحقاش لا فونكسيون il est non définie en moins 1. union 0 ما عنديش فيها شي مشكل غندخلها ديجا عندي او ايكال ا 0 تل بلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون اللي عندي. كاين اللي غيقول لي ولا كونديسيون الثانيه استاذه فين مشات؟ ديجا لا كونديسيون الثانيه اللي هي اكس ديفيرون او موان 1 راه تانتيغرات ليا في الدومين دو ديفينيسيون. ها هي موان 1 خرجات، ما عنديش موان 1 في الدومين دو ديفينيسيون. alors pour la fonction on passe maintenant la fonction g de x égale la racine carrée de x sur la racine carrée de x plus 1. alors
Les conditions liées sur la fonction g de x, l'ensemble des x appartient à R, هما خصات عندي x يكون supérieur ou égal à 0 et هاد l'expression هذا شنو قلنا دوك les deux conditions تاع dénominateur خصات يكون différent de 0 et l'expression qui est à l'intérieur de la racine carrée خصات يكون supérieur ou égal à 0 كنجمعوها في une condition وحده اللي هي x plus 1 supérieur strictement à 0. Donc, égal l'ensemble des x appartient à R tel que x supérieur ou égal à 0 et x supérieur strictement le moins 1. Alors, on va les expressions, نحولوهم des intervalles x supérieur ou égal à 0 هي l'intervalle 0 plus l'infini. عندي هنايا i دائما قلت لكم اللي كتسمعوا i راه هي l'intersection. Donc inter l'intervalle عندي strictement donc moins 1 غادي تكون خارجه تل plus l'infini. هاد l'intervalle هذا مازال خصنا نقادوه. On va tracer la droite graduée 0 plus l'infini moins 1. Donc l'intervalle الأول هو 0 plus l'infini 0 fermé. L'intervalle الثاني هو من moins 1 ouvert tel plus l'infini. Donc l'intersection des deux couleurs جاتني في l'intervalle 0 plus l'infini. Donc d de g égale l'intervalle 0 plus l'infini. أشنو كنلاحظوا؟ On a d de f égale moins l'infini moins 1 union 0 plus l'infini. Et d de g égale 0 plus l'infini. Donc, d de f, il est différent de d de g. D'où f et g ne sont pas égaux. D'où f et g ne sont pas égales. بلا ما نمشي نشوف la condition الثانية.